Okay, mic's now live. Good, perfect. All right, everything looks good. And all right, perfect. We are rolling. We are good. Let's see. Schwab, schwab, schwab. All right, here we go. Let's begin our live trade session today, guys. Do I even want to? I mean, there is news at 8:30, and we are right back to where it started during the news. So, man, what can we do here? What can we do? It doesn't give me any directions here. So, give me one moment. All right, guys, welcome to a classic Thursday non-farm. No, sorry, not non-farm. Unemployment claim that basically doesn't really do anything. I mean, it has this drop right here, and then it just recovered and cannot break 5,000, then drop down like 2,500 points. Now we are back down to where it started at the beginning of the news. So pretty much it doesn't really making any decision right now. I think I'm more biased towards going short here, but it does need to have the confirmation that it wants to go down. And right now, if I actually closing this, it actually is turning red. If I just turning my color here, as you can see right now, it's just going from like pretty much a yellow to a red. Now it is actually confirming that it wants to come down. So we are going to wait for it to actually go back up to that 49.80 for more confirmation before it actually drops some more นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าผมจะเล่นเอาจริงนะผม buy and sell แล้วแหละตอนเนี้ยเพราะว่า 5,000 มันไม่ผ่านคือก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าเนี่ยมาเดี๋ยวให้มาดูกันในช่วงเช้านะครับผมอ่า How you doing Tang อันนี้คือในช่วงเช้านะฮะเนี่ยทุกคนมาดูเนี่ยมาดูในช่วงเช้าเนี่ยคือตลาดทิ้งตัวลงมาไม่สามารถลงไปได้ดีดขึ้นไปนะฮะและก็ไม่สามารถผ่านตรง 5,025 นี้ได้แล้วก็ทิ้งตัวลงมาตอนนี้เนี่ยเริ่มทำทิ้งตัวลงมาแรงมากขนาดที่ว่าลงมาจนกระทั่งโลเกือบจะโลของวันนี้เลยแล้วดีดขึ้นมาไม่สามารถพ้น 5,000แล้วทิ้งตัวลงมาแรงมากๆก็คือช็อตนี้เลยนะฮะก็คือช็อตนี้นะนี่ที่มันเพิ่งทิ้งตัวลงมาเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผม buy at เป็นขาลงนะครับตอนนี้ผม buy at เลยว่ามันเป็นขาลงนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจับทางได้ไหมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะแล้วก็ขออภัยด้วยที่มาเลทนิดนึงนะครับเผอิญว่ายังติดธุระนิดหน่อยนะครับก็เลยพยายามจะมาให้เร็วที่สุดแล้วนะฮะแต่ว่าก็มาในที่สุดก็มานะครับผมโอ้โอเคเวิร์กเลยเออ perfect โอเค ตอนนี้นะฮะราคามันได้ดีดขึ้นมาแล้วนะครับที่ราคาประมาณ4985นะครับผมเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าราคา4985เนี่ยเราจะสามารถเล่นเซลล์ได้ไหมผมรอให้มันคอนเฟิร์มเป็นขาลงจริงนะเพราะว่าตอนเนี้ยมันแค่แบบ
ดีดขึ้นดีดลงไม่รู้ว่าจะไปทางไหนมันแค่รู้ผมแค่รู้อย่างเดียวเลยนะว่าตอนเนี้ยมันขึ้นไปเหนือ 5,000 ไม่ได้แล้วมันรีเจ็กลงมาแรงมากผมรู้แค่นั้นเลยผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถเบรกโลลงไปต่อได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ right now the information that I saw right now is that it cannot break 5,000. That's the only information I have. I don't know if it's gonna break the low. It could break the low because the likelihood that it could happen coming from this drop from 5,000 down. Oh my God! It just have a huge drop right now. Uh, so at 34, it's just making a huge downward move right now. And you know what? It is pretty scary. Not gonna lie, it is pretty scary. Um, that it dropped and then has this huge pullback that it cannot break, which means from what I can see right now is we have a lot of demands in this range right here between anywhere between 75 72 down to about 63, so about 1,000 point that it has this little ricochet here. I don't know if the price will continue to drop, but I am pretty sure that whatever the price that we are going to be playing, we need to be very careful. Need to be in a smaller lot size because it is very very dangerous time right now นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะตลาดเนี่ยมันทิ้งตัวแรงมากนะฮะเมื่อกี้นี้ทิ้งลงไปพันจุดดีดขึ้นพันจุดภายใน1 นาทีนะก่อนหน้านี้จะมีแบบว่าเฮ้ยภายใน5 นาทีเนี่ยดีดขึ้นลงพันจุดนะฮะแต่ตอนนี้คือดีดขึ้นและดีดลงและดีดขึ้นพูดง่ายว่า liquidity sweep พันจุดเนี่ยภายใน1 นาทีผมบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้นะเป็นเหตุการณ์ที่ใหม่ สำหรับหลายๆคนมากนะครับไม่เคยเจอมาก่อนรอบาย964 รีเจ็คแรงขนาดนี้ถ้ามันลงมาอีกรอบหนึ่งนี่ผมว่าผมไม่บายนะหรือว่าจันบอสบายไปแล้วฮะถ้าเกิดจันบอสบายไปที่964นี่ผมบอกเลยนะพีคจัดเลยนะฮะส่วนตัวนี่ผมไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยังครับรอผมว่านะเอาจริงๆนะถ้าเป็นในงานในช่วงปกตินะครับถ้าเกิดเป็นในช่วงปกตินะผมเจอ rejection แบบเนี้ยผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นแล้วแต่ขอโทษนะผมเจอตัวเนี้ยที่มันไม่พ้น5,000พยายามจะขึ้นเกิน5,000แล้วมันทิ้งลงมาเนี่ยเกือบ2,500จุดแบบทิ้งตัวเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นขาใหญ่เหมือนกัน ตัวนี้ก็ขาใหญ่ที่มันรีเจ็คขึ้นภายใน1 นาทีเนี่ยนี่ก็ขาใหญ่ ไอ้ตัวนี้ก็ขาใหญ่ผมเลยเอาจริงๆนะตอนนี้มันเหมือนขาใหญ่กับขาใหญ่วัดกันอยู่เนี่ยทำให้ผมไม่รู้เลยว่าตัวไหนจะแข็งแรงกว่ากัน ให้เซฟนะทุกคน รอมันพ้นจากเรนจ์นี้ก็คือให้มันเลือกทางจริงๆเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่น นะฮะเพราะตอนนี้มันเรนจ์อยู่ที่ประมาณ5,000กับ6,200เนี่ย4960เนี่ย5,000กับ4960อยู่เรนจ์อยู่ประมาณ4,000จุดที่ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือลงไปทางไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเล่นนะครับให้เผื่อใจไว้นิดหนึ่ง stop loss นี่อาจจะต้อง3-4พันจุดเลยนะฮะเพราะว่าเรนจ์มันขนาดนี้ถ้าเกิดเรนจ์ขนาดนี้เนี่ยการ break out ก็แรงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยจะไม่ถ้าเกิดว่าเราจะเก็งกำไรนะครับเราจะให้ stop loss เนี่ยอยู่ที่ประมาณพันจุดแต่ขนาดพันจุดเองก็ตามเนี่ยต้องให้เข้าใจไว้เลยว่ามีโอกาสสะบัดกินแล้วก็ไป TP ของเราแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในระหว่างที่ราคามันอยู่กลางทาง4980เนี่ยกลางทางเป๊ะแบบนี้นะฮะผมยังไม่เดาไปว่ามันจะไปทางไหนทั้งนั้นนะครับผมจะรอจนกว่ามันจะคอนเฟิร์มจริงๆ
ว่ามันอยากขึ้นหรือมันอยากลงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมถึงจะเข้าออเดอร์นะฮะบอสวัด SL ไปไส้จัดไปฮะจัดเลยแล้วแต่ฮะสไตล์ใครสไตล์มันนะผมจะขอยังไม่วัดนะครับเพราะว่าผมมองว่า rejection จากข้างบนที่ 5,000 เนี่ยผมดูว่ามันแรงกว่านะอ่ะแต่ก็แล้วแต่มุมมองนะครับตอนนี้มันเป็นอารมณ์แบบสายเดาล้วนๆเลยผมพูดตรงๆนะตอนนี้คือต้องปล่อยวางนะครับใครจะคาดการณ์ไปทางด้านไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตลาดมันจะเฉลยไปทางไปในหน้าไหนนะครับ so right now I have absolutely no idea what it's gonna do at the moment because what I can see right now is a price rejection at 5,000 because it cannot stay above 5,000. It did punch earlier on this morning at around like 5,020 up to like 5,022, but then it dropped right away and it dropped like about 5,000 points. So right now, the only thing I can tell is that it actually been range about 4960 up to 4020. So about roughly about 6,000 points. And I have absolutely no clue when it will break out of this range or it will stay in this range throughout the day. Which, if that is the case, like I said, I am not great at playing on a doji day or a sideways day. So, if that were to be the case and it has not made any decision at all, I will be regrettably past the trading day for today. So far today, this week, I might only having like one trading day, one order this week because of how volatile and swing, like the huge swing, unpredictable swing that I'm seeing right now. So that is just part of the market that I choose to play with. Okay. ผมบอกเลยนะวันนี้เดือนอาทิตย์นี้แล้วกันนะอาทิตย์เนี้ยก็ต้องก็ต้องบอกตรงๆว่าผมหาจังหวะเทรดไม่ได้เลยนะผมมีเข้าเทรดอะเมื่อวานเนี้ยวันเดียวแล้ววันนี้ผมกะว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อยขอมีสัก2 วันเถอะที่ผมได้เทรดเนาะเชื่อไหมทุกคนไม่หาจังหวะเทรดไม่ได้เลยหาจังหวะเทรดยากมากอาทิตย์นี้นะหาจังหวะเทรดยากมากผมมีอะ1ออร์เดอร์เชื่อไหมทุกคนผมมีแค่1ออร์เดอร์นะอาทิตย์เนี้ย 1ออร์เดอร์ที่ TP แค่1,000 จุดอะแล้วก็ที่อยู่กันเมื่อวานเนี้ย TP 1,000 จุดแล้วผมก็จบแล้วมันก็อีกครึ่งอีกที่ว่าจะไป TP 2มันกลับมาชนหน้าทุนก็เลยเป็นฟีลลิ่งเป็นความรู้สึกที่แบบขอให้แบบช่วงนี้มันผ่านไปเร็วๆเถอะเออพี่อึดมาก มันเป็นเรื่องคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีหน้าเทรดที่ชัดเจนอะเราอย่าเอาเงินเข้าไปเสี่ยงเฮ้ยมีสัญญาณช็อตอะช็อตนี้อะพี่ยัง50-50นะถ้าจะเล่นเซลล์ณตรงไหนเดี๋ยวพี่ขอรอดูอีก30 วิถ้า30 วิมันไม่สามารถปิดเหนือ4990ได้พี่จะเล่นเซลล์อีก30 วินะ แต่ว่าถ้าเกิด30 วิเนี่ยมันอยู่ดีๆมันพุ่งกระฉูดปิดเหนือสี่เอา4985 4986เนี่ยถ้าเกิดมันปิดเหนือนั้นคือพี่จบนะพี่ไม่เล่นนะเนี่ยถ้าเกิดมันปิดเกิน4986อีก7 วิเนี่ยพี่ไม่เล่นนะเอาจริง4985นี่พี่ก็ไม่เล่นละเอาจริงเนี่ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นจริงๆนะไม่เล่นจริงๆนะคือมันแบบมันพอมีสัญญาณช็อตมันควรจะลงเลย และในการที่มีสัญญาณช็อตแล้วมันแบบยื้อแล้วมันเหมือนจะขึ้นเนี่ยโอ้มันอันตรายอยู่นะเดี๋ยวรอดูมันปิดแท่งเทียนนี้แล้วกันถ้ามันปิดแท่งเทียนนี้เป็นแท่งเทียนแดงที่ต่ำอย่างน้อยอะต่ำกว่าเส้น Terminal ตรงนี้นะครับผมจะเล่นเซลล์ so right now I'm actually looking to sell at the moment but it need to confirm to me that it wants to come down
which means it need to drop below 49.85 and it need to close below that in order for me to put on the sell position, which is right now, even if I do put it on, it is almost 50-50 which way it will go because how widely it swing right now. Okay, no play right now. It actually is going up right now, so no play for the short side.ไม่เล่นนะฮะตอนนี้ไม่เล่นนะคือเมื่อกี้เนี่ยผมเกือบจะเล่นช็อตแล้วนะถ้าเกิดว่ามันลงมาแล้วมันคอนเฟิร์มว่ามันอยากลงสมมติว่ามันอยู่ที่ประมาณ82 83หรือว่าลงมาเบรก80เนี่ยผมใส่เลยนะแต่นี่คือมันดีขึ้นไปผมบอกผมไม่เล่นละผมไม่เล่นแล้วจริงๆนะโอ้โหนี่คือวันที่เอาพูดตรงๆเลยนะเป็นวันที่ผมไม่ถนัดที่สุดคือวันไซด์เวย์ วันไซด์เวย์เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดตัวของ GSS ที่เป็น Gold Swing นี่ผมจะบอกเลยว่าการที่เทรดในวันแบบนี้คือการที่รอให้ราคามันฉีกออกนอกกรอบเพราะมันขึ้นลงขึ้นลงเนาะรอราคาฉีกออกนอกกรอบเจอว่าราคามันไม่ไปเหนือไอ้โซนสมมุติไม่ต้องสมมุติหรอกผมก็จะมีเครื่องมือ W Zone นะที่เฮ้ยมันไม่สามารถพุ่งขึ้นเหนือเลเวล 5,000 ได้ไม่สามารถยืนเหนือเลเวล 4995 4996 ได้ยาวแล้วมันดิ่งลงมามีสัญญาณเซลล์เนี่ยผมสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยเปิดแล้วก็ลงมาเนี่ยไปยอดเลยและนี่เหมือนกันถามว่าบายตรงนี้เลยไหมสัญญาณบายแค่บ่งบอกว่ามันตึงแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเข้าให้รอแท่ง rejection ซึ่งก็คือแท่งนี้นี่คือแท่ง rejection พอมันมีแท่ง rejection อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเล่น buy ตรงนี้และมี stop loss อยู่ใต้นี้ได้แต่ stop loss ใต้นี้ก็1,000 จุดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงเยอะพอสมควรเลยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงแบบไม่ค่อยมั่นใจในการเทรดวันนี้สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันมีการสะบัดกินที่แรงมากๆเลยนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับตอนนี้เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาวาดภาพแล้วก็มาวิเคราะห์ตลาดไปด้วยกันนะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆพี่น้องที่ยังงงกับตลาดนี้อยู่นะฮะให้เข้ามาในห้องนี้เพื่อที่เราจะมางงด้วยกันนะครับ เวิร์กไหมทุกคนเวิร์กไหมใครที่งงข้างนอกเนี่ยเอาเข้ามาข้างในฮะเราจะได้มางงด้วยกันนะฮะ เออ นึกว่าบอกว่าพาไปในห้องนี้เพื่อที่จะได้มามองช่องทางตลาดนบมางงด้วยกันนี่แหละฮะมางมตลาดไปด้วยกันเฮ้ยแต่งมนี่ผลลัพธ์ผลในการทำเทรดนี่ก็บวกเยอะอยู่นะจะว่าไปแน่ บอกเลยขึ้นไลฟ์ทุกไลฟ์บอกเลยบอกตลอดว่าผมไม่รู้นะตลาดมันจะไปทางไหนเนี่ยโอ้โหผมงงมากเลยตลาดวันนี้แต่สุดท้ายก็ TP นะฮะนี่โอ้โห ก็จะเกินไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่รู้จะแชร์ให้ใครกด copy link ก่อนก็ได้นะครับเผื่อมีใครที่แบบทักมากลางทางแล้วบอกว่าเฮ้ยผมกำลังดูไลฟ์ของพี่โปวินอยู่นะฮะก็สามารถที่จะแบบเกินไปช่องทางไหนcopy แล้วก็ส่งได้เลยนะครับจะได้แบบเอ่อ ลองดูนะฮะสามารถกด3จุดนั้นแล้วก็บอกว่าcopy link นะฮะเพื่อที่จะส่งต่อให้เพื่อนๆได้แค่นั้นผมก็ดีใจมากแล้วครับยังไม่ต้องส่งให้เพื่อนๆก็ได้นะฮะขอแค่ copy link เนี่ยผมก็ดีใจมากแล้วนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆฝากกดไลค์รัวๆหน่อยนะครับในถ้าเกิดใครมือว่างทั้งว่างทั้งออร์เดอร์ทั้งว่างทั้งมือเนี่ยก็ฝากกดไลค์เยอะๆหน่อยนะฮะจะได้เป็นการเปิดการมองเห็นให้ผมด้วยนะครับพอกำลังฝึกจะเป็นยากขึ้นทุกปีเฉยจริงๆจะบอกงี้นะบอสมันมันเพิ่งจะมายากเนี่ยตอนช่วงแบบ3ปีที่ผ่านมาที่มันยากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เพิ่งเข้ามาใน3ปีหลังโควิดเนี่ยผมต้องแบบเห็นใจด้วยเลยจริงๆนะว่ามันยากขึ้น
แบบเรื่อยๆเลย เพราะว่าตลาดมันเปลี่ยน เลยแบบเห็นใจ คือตลาดอะเชื่อไหมทุกคนตลาดมันนิ่งมาเป็น10 ปีจนกระทั่งเขียนบอทได้จนกระทั่งแบบเฮ้ยทำอะไรอะเหมือนมีสูตรสำเร็จอะไรมากมายเลย ซึ่งนั่นคือตลาดเมื่อ10 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้อะหลังจากโควิดคือทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย ตลาดอะแดปตลาดมีการผันผวน เดี๋ยวจะมีสงคราม เดี๋ยวจะมีนู่นมีนี่ คือมันเป็นอะไรที่ในฐานะผมที่เทรดมา12 ปีนะผมบอกเลยว่าตลาดตอนนี้เนี่ยผมผมเห็นใจกับคนที่เพิ่งเริ่มใหม่จริงๆว่าแบบเออคือมันมันเป็นแบบเนี้ยนะเออก็คือก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจนะฮะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคยเจอตลาดในความบ้าบอได้ขนาดนี้ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะไม่ว่าตลาดมันจะมายังไงถ้าเรามีระบบที่ดีเรามีความชัดเจนในท่าเทรดของเราเราสามารถที่จะดึงกำไรได้เสมอเลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมมีท่าเทรดที่ผมชัดเจนมากนั่นก็คือผมจะเทรดหลัง3 ทุ่มนั่นข้อแรกนะข้อที่2คือผมจะรอให้มันปิดแท่งเทียน1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง เพื่อผมจะรอว่าเฮ้ยผมควรจะเล่นหน้าไหน มี bias มีความที่ว่าอันเนี้ยชัดเจนแล้วว่ามันน่าจะรอยกไฮยกโลมันรอแล้วว่าเฮ้ยนะแท่งเทียนต่อไปน่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงจะเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดงซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูแท่งเทียนกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับใครพี่เพื่อนๆที่ไหนที่ยังไม่รู้นะฮะนี่ผมจะมาดูใน time frame 1 ชั่วโมงก่อนแล้วกัน ตอนนี้สิ่งที่ผมมองเลยคือใช่ฮะในช่วงแรกมันมีสัญญาณเซลล์เนาะแต่ณตรงนี้เนี่ยราคามันได้ทำ rejection เรียบร้อยจาก low ไงฮะซึ่งมันก็คือ4985ลงไปถึง4960เลย2,000จุดนี้ราคาได้ดีดขึ้นมาจาก4960เนี่ยดีดขึ้นมา4,000จุดเลยไปถึงราคา5,000นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเดี๋ยวแท่งเทียนต่อไปซึ่งจะเกิดขึ้นอีก9นาทีเนี่ยน่าจะเป็นขาขึ้นเพราะมันได้ทิ้งปลายไส้ทั้ง2แท่งเทียนละและถ้าเกิดแท่งเทียนต่อไปเป็นขาขึ้นหรือเป็นแท่งเทียนเขียวเนี่ยผมจะหาจังหวะบายแล้วเราจะเป็นจะหาจังหวะบายตรงนั้นกันเนี่ยใน time frame สั้นนั่นเองนะฮะอ่านะเพราะฉะนั้นการเทรดของผมเนี่ยเรียบง่ายแค่นี้เลยนะครับในการเทรดของผมเนี่ยเรียบง่ายแค่นี้เลยตอนนี้ผมรอคอนเฟิร์มว่ามันอยากจะขึ้นแล้วเนี่ยผมก็จะมาดูใน time frame 1 นาทีเพื่อหาจังหวะเข้านั่นเองนะฮะเรามาดูกันนะครับ so like I was saying before that my strategy is quite simple actually. The first rule is that I don't trade any time before 9 o'clock, which is basically before the Nasdaq market opens. There's no point. There's no volume. There could be volume, but it is an unpredictable volume, and I don't like that. I like to have a predictable volume where most people are playing, and that's why I choose to trade between 9 to 11. Now, the next rules that I have for myself is I'm going to choose the bias of the day, which means I'm going to look for the hourly chart to look for the bias, whether the next hourly candle going to be um, green bullish candle or a red bearish candle. So if I saw right now, currently, we have both leaving the huge wick, huge bottoming tail here on both candle that it cannot break below 49.85. The likelihood that the next candle is going to be green is very high, which means that I'm going to wait 7 more minutes and the next candle I'm predicting is going to be green, especially right now that it actually broken above 5,000. It's very likely that it's going to head up higher. So all I need to do is wait for the next candle to begin, leaving me a little bit of a tail, and
I will be able to find the opportunity to actually buy it up, making myself gain for the next hourly candles. If bearish candle is it short, well, here's the thing, sorry, Patrick, um, is that I'm looking for the hourly candle right now. And look at this, if you look to the right here, you can see the hourly candle leaving a bottoming tail and being a bullish candle, the bullish green candle. And if this candle somehow become like a huge red, let's say for the next 5 minutes, it drop hard to 49.60, let's say, then I would say that's the engulfing red candle, and I will be more biased towards going short in the next hourly candle. But from what I can see right now, it's actually breaking and staying above 5,000. And in the next 5 minutes, it's gonna change and imprint this candle. Once it's finished, it will imprint the candle, which means it's gonna be a new information for the traders. And the trader usually play together along with this candle. That means that if the price finishes right here, I'm definitely going to look for a long opportunity in the next candle on the 1 minute chart. My plan is very simple, just as simple as that. I wait for the half-hour candle to close or an hourly candle to close so that I can have the bias, and I will look for the opportunity on the lower candle time frame so that I can have a nice risk reward that I can actually play against. Okay.อ่ะโอเคตอนนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะผมรออีกประมาณ5นาทีรอให้มันจบแท่งเทียนนะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอ้ยขอบคุณพี่ฤทธิ์นะฮะสำหรับการกดไลค์ในไลค์ครั้งนี้นะครับผมแล้วก็เอ้ยสวัสดีคุณวายุนะครับเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเราจะเข้าออเดอร์ผมรอเนี่ยเดี๋ยวผมรอนะฮะผมรออีกประมาณ5นาทีเพื่อที่ผมจะได้เข้าตอนนี้ผม buy at หน้า buy นะครับผม buy at หน้า buy นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะรอจนกว่ามันจะเปลี่ยนแท่งเทียนอีก5นาทีอีก4นาทีเปลี่ยนแท่งเทียน1ชั่วโมงแล้วก็รอมัน pull back ทำหางหรืออะไรสักอย่างทำให้ผมรู้ว่าจุดเนี้ยสามารถเข้าได้ที่มี risk reward ที่ work นะฮะ What strategy do you use? My strategy is quite simple. It's called retest buy, retest sell. That means that one, I would wait for the decision to actually be made. Two, I'll wait for the decision to be made, whether it be breakout, whether it be chosen. Like a lot of people like to chase the trade when the price is actually like going all-time high and it actually just break out really hard. A lot of people like to chase. I don't. Because the thing is, I don't need to. There will be pullback. There are millions of traders with more than $1 billion on the line here that will not choose the same way. So of course, there will be people who buying and selling for profit, which means when there are that many people playing, that definitely is going to be a pullback. No matter how long that's going to be, there will be a pullback that I have the opportunity to buy some more. So I always buy it on pullback, especially when I'm trading here live together with everybody right now. If the price is pulling back, I would be entering, and I will be entering based on the confirmation that it retests the turn line, having the signal buy, having the signal long, having all the confirmation, leaving it like a pin bar, topping, bottoming tail, some kind of reversal candle, then I'll be buying it. So right now, the thing that I'm seeing is that if you have this trend turnout indicator right here that I'm using is the TTS, it changes from yellow to red, which confirms that it wants to go down. But once it actually crosses over the turnout line right here, and it becomes to be indecisive, which is the yellow part right now. And now that it actually broke up some more, it becoming blue. That's confirmed that
it is very likely that we are going to see it headed up higher. Now, are we buying it right here? Of course not. We're going to wait for the pullbacks to happen. So it's gonna come down, maybe retest that 5,000 level, maybe come down a little bit more, maybe like 49.90, whatever that may be, but it will have some sort of confirmation that it will pull back and ready to shoot up some more. And that's the retest of the turn-on line. So my plan is quite simple. It actually is a retest buy, retest sell, which has been proven over time. If you have been playing like scalping the Nasdaq market or any kind of SMC or any wave theory, you will know that in order to for the bullish move to happen, there will be a higher high and higher low. What I'm entering is that higher low part that I know is definitely not going to go down all the way. And I will suspect from my custom indicator here, the trend turtle indicator, that if it has a buy signal confirming around the turn line, it is very likely that the price is going to shoot up based on the bias of the hourly candle that I have here on the right and the confirmation that I have here on the smaller time frame on 1 minute chart. Of course, this is not 100% guarantee, so I do need to have a stop loss in case that my guesses is actually in the wrong direction. So when I have that all together, it becoming a system that I can repeat it every single day, every single session. And that's how I stay and survive in this market. So I hope that answers your question of what strategy I use to actually trade every single day. Does that answer your question there, Patrick? ah, work. All right, perfect. Any other question? I would love to. I'll be more than happy to answer any of your questions. นะฮะเมื่อกี้นี้ก็มีคำถามมานะฮะว่าเฮ้ยผมเทรดแบบไหนสไตล์ไหนนะฮะก็จะบอกว่าผมจะเป็นสายที่ผมรอคอนเฟิร์มก่อนนะว่ามันจะเบรกไปทางไหนซึ่งตอนเนี้ยเริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วเป็นแท่งเทียนสีฟ้าซึ่งมันเป็นตัวอินดิเคเตอร์ของผมนะฮะตัว TTS Trend Tunnel Indicator เนี่ยที่มันบ่งบอกแล้วว่าเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนจากสีแดงที่มัน bias ว่ามันจะเป็นลงนะพอมัน cross over ปุ๊บเฮ้ยมันเริ่มที่จะลังเลเป็นสีเหลืองละพอมันลังเลเป็นสีเหลืองแต่มันเบรกขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันบอกว่ามันเป็นสีฟ้าละคอนเฟิร์มละว่ามันเริ่มเปลี่ยนเป็นขาขึ้นคราวนี้ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วมันทิ้งตัวลงมาแต่มันไม่สามารถทำ lower high ก็คือพ้น low นี้นะฮะผมบอกเลยว่ามันน่าจะทรงตัวและก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆละคราวนี้แหละเราจะสามารถที่จะมาดูกันว่าเราจะหาจุดเข้าในขาขึ้นนี้ได้ยังไงตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแท่งเทียร์แล้วนะฮะตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแท่งเทียร์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าการที่ราคาเนี่ยมัน pull back มันน่าจะ pull back มาได้ถึงประมาณสัก 5,000 นะก่อนที่มันจะดีขึ้นไปอีกรอบI use ICT. My prediction is pulling back to 49.95, possibly deeper toward 49.90. Great. That's your system. That's awesome. So it's good to have a system, and there are thousands of ways to actually extract money from the market. And I use this specifically. Is the extract money from the market. You don't try to win the market. You don't try to have 100% prediction. You don't try to going against the market and try to win against it. You're not trying to go against the market. What you're trying to do is to have some sort of system that can extract money from the market. What do I mean by that? I mean, if let's say your win rate is 50-50, let's say, like you don't know whether it's going to go up or down, you have like a 50% success rate. But if you can just have your win slightly
Not even have to be like 2 times, 3 times, or whatever. Just slightly. Let's say you are win of like $120 and lose $100. Do you think you can make money in this market? Do you think you can extract money from this 50-50 guessing game? Of course you do. And that's what I want you to realize here, that when you are in this market, you are technically predicting the future. And who really can predict the future? Nobody. But with the older strategy, whether the Elliott wave, ICT, any sort of strategy that help you predict the market, there's no, and of course, there's no right way either. But when you have those kind of strategy, it will help with your risk reward. You will know which, if it doesn't right, when do you need to cut it loose, and when, how long you could hold it. And that's important, because what strategy tells you is not that it will be happen like in the textbook, what you have been studying, but you will know roughly the predict, like you can predict roughly that it could possibly go to this level, that you have the risk and reward that works for you. And when you understand that, you start to let go a lot of your expectation on how to make money in this market. You will make some, you will lose some, but in the end, it's like you are here to extract money from the market. And by the end of the month, if you actually do this right, do this correctly, by following the system to the letter, you are very likely come out winning on top. Like, you are very likely to come out on top. But does that mean that you will come out on top every single month? Who knows? Nobody knows. The technique that has been working for the past 10 years might not have worked right now, might not have worked today, might not have worked this month, might not have even worked this year. And that's important to know, so that you can actually manage your psychology so you can survive this long term. And that's the most important part about how to become a trader. So I hope that helps. เหมือนก่อนเวลาไป5 ปีภาคภาษาอังกฤษไม่เข้าจำภาพเอา ใช่ สุดยอดละโอเค yeah, you're right. Sometimes win, sometimes lose. Yeah, but if you can win every single, like if you can have your winning more than you're losing, you are gonna be coming out on top. And didn't that ultimately is your goal, to extract money from the market? Even if you can't predict what the market will do, you can predict that I will eventually get some money out of it. That's important. That's important. All right. Okay. Now going back to the chart. Right now we are dancing around that $5,000 level, and it looks like it's about to break to the low. Might be retesting the level that we're talking about, which is basically like 49.95 to down to about 49.90. If it does come down to these two levels, I'm gonna draw this area right here. If it actually came down to this level, we could see a very nice entry, especially if we saw more confirmation that there's a long signal, then we're going to be entering the trade. By the way, your English is perfect. I actually live in Thailand, Bangkok. Really? Oh, if you live in Bangkok, Thailand, you're welcome to come. We have Thursday, like right now I'm at Elite Funds. We have Thursday, every Thursday we have a session here at Elite Funds that are for international traders. And I'm basically here to help leading the trading session every Thursday from like 7 p.m. up to like 11 p.m. So if you're available, I'm actually right by the what do you call it, Nawamin. If you're around this area, like Sukhumvit, Nawamin, you could actually come out. I can send it to you. So just add me if you're in Thailand. I'm pretty sure you're gonna have line.
So just add me at Proven Trader. I go type it out here. 1 second. So you can add Proven Trader, and I will be answering any of your questions. Okay. Yeah, just add me that um, to the line, and I'll be more than happy to answer any of your questions personally. And I welcome anybody to join here in my live trade session. นี่เตรียมบายนะฮะเตรียมบีนะครับโอเคใช่เลยครับเดี๋ยวเราตอนนี้มันเริ่มที่จะเลือกทางแล้วนะว่ามันจะเป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มเตรียมที่จะเริ่มบายกันเลยเมื่อกี้นี้เอาจริงที่ราคา5,000นี้ผมว่ามันน่าเล่นอยู่นะมันน่าเล่นอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนอ่ะผมมองว่ามันยังไม่ชัดเจนว่ามันจะเป็นขาขึ้นนะฮะ ก็เลยขอรอ confirmation อีกนิดนึงเราอาจจะตกรถนะทุกคนผมต้องพูดอย่างนี้นะการตกรถเป็นเรื่องปกติของผมมากนะครับการตกรถเนี่ยเป็นเรื่องปกติของผมมาก Oh, hey Pat, I can see you added on here. Perfect. So, welcome, and I will be answering and sending you the location after this, so that if you're free on Thursday, you're more than welcome to join here. By the way, what nationality are you, Patrick? Just curious. เดี๋ยวรอดูนะฮะตอนนี้เดี๋ยวรอว่าราคามันจะ drop ลงมาต่ำกว่า5,000หรือเปล่านะเพราะตอนนี้มันยังไม่มี confirmation อะไรนะครับtrade indicator analysis asks for TT as trend signal yes sir yes sir อ่าเดี๋ยวตอนนี้รอนะ I'm from Korean been in Thailand for 10 years really Oh wow! So I'm pretty sure you will pick up a few Thai language here and there, right? Yeah, I would definitely more than welcome for you to come, Patrick. If you can come here to my live trade every Thursday, I'll be here right here, and it will be more than welcome. By the way, Patrick, I'm curious, how do you hear about me? Did you just click through the YouTube and then the algorithm just send this to you, or do you actually have a friend that recommend my channel to you? I'm just curious. ตอนนี้เดี๋ยวรอนะฮะว่าราคาทองเนี่ยมันจะทิ้งตัวลงมาต่ำกว่า5,000หรือเปล่านะฮะใจเย็นๆนะทุกคนใจเย็นๆนะ Yeah, and by the way, the reason why my English is so good is because I'm Canadian actually. Uh, I was Thai born nationally, but I stay basically half my life in Canada for about 20 years. I basically grew up there. I have a Canadian citizen, and that's why I'm so fluent in English. And I actually have a class online in English as well. So if you're interested in that, we can actually talk some more. And I was watching another YouTuber you had, then I saw your channel interesting strategy, so I joined. Awesome. Well, yeah, I definitely I'll send you I'll send you the link and sorry, no, the location for if you want to come and join for next Thursday. Um, and by the way, how long have you been trading, Patrick? By the way, I call you Pat. Is that okay? เดี๋ยวรอดูนะตอนนี้ราคาว่าตอนนี้มันยังยื้ออยู่ที่ราคา5,000นะยังไม่ไปไหนนะฮะ so right now the price is actually dancing just above 5,000 which to me signaling that if it does break we might see the retest here at around like just punching 49.95 and then going up right away could possibly be the case but I will wait for more confirmation when it finally touches first before I make any decision to put on an order.
So, and by the way, guys, this is just a disclaimer and a reminder. I don't know the future. So if this I put in an order, don't expect it to have 100% win rate. My win rate is about 55%, but because I have a risk reward of 1 to 2 or more, I am able to stay above the market. I'll be able to extract money from the market. And that's how I survive in this volatile market. Okay. Ah. Sure, you can call me Pat. I'm still paper trading, backtesting multiple strategy. Now I am been successful on ICT, SMC, price action strategy in demo. It just started maybe not month. Oh, no more than 6 months. Nice. That's good. So I would. Do you know that there are like 5 levels of trading? I feel like not enough people talking about this, and I'm the only few pro traders that's been really emphasizing on this. That there are 5 levels of traders. So the first one is the gambler, where people come in, don't know anything, and just want to make money, and they need to learn that there is losing and winning in this game. Then they move on to level 2, which is where they learn. They are the learner. The learner is basically learn everything from like SMC, ICT, Elliott wave, the down theory, and every sort of things. The support, resistance, demand, supply, everything, so that they know what this market is all about. They learn the technical and the fundamental, and they are picking up everything along the way. Then you move on to level 3. The level 3 here is when a lot of people fail. Only about no more than 50. I possibly thinking like maybe 30% of traders actually move on to this level. Is because this level, level 3, is where you actually gonna choose your own path. You choose where what technique you want to play, what you want to do, and repeatedly being forming a system around it, and be able to do this repeatedly, that it become their identity. And that's level 3. Level 4 is where you actually learn to manage your psychology around that strategy that you actually forming, that you have selected for yourself. You actually learning how to deal with the losses and downtime, the drawback, the pressure, everything on level 4. So it's basically managing your psychology and yourself around the technique that you have chosen. And level 5, of course, is where you actually managing your capitals. And when you managing your capitals as a capitalist, you are making, it's where you knew right away what the plan is for the next 5 to 10 years. You know how to manage your portfolio really well, and you basically have everything on plan out. The only thing you need to do is just follow along the step. That's about it. So that is the 5 level. I don't know if anybody has been saying this enough in any other channel, but I would say that this is the journey of traders, that they need to go through this 5 level. Once they reach level 5, which is the capitalist, they'll be able to make any amount of money as long as they can manage themselves in those 4 levels. So yeah. So if you are interested in this, we can talk some more about it, and I will guide you through so that you are not left out. I know you said you're paper trading right now, but trust me, doing it with real money is so much more different. First time hearing it too. Really? Really? Okay, yeah. I guess my assumption is correct that not enough people actually talking about this. So I would definitely love to talk and guide you through some more about this. And right now, we are getting ready to enter our order right now, guys.เดี๋ยวรอนะฮะตอนนี้ผมเริ่มที่จะมองว่าเราจะเข้าออเดอร์นี้ได้แล้วนะฮะทุกคน ใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจร่มๆนะ
ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้นี้รีเทสที่ 5,000 มันดีดลงมาแล้วที่ 4,996 แต่ว่าตอนนี้มันดีดขึ้นแรงมาก อยากให้ออกหลอตต่ำๆเลยนะทุกคน ผมบอกเลยนะ แค่ 0.2 นี่ก็ไอ้ 0.1 นี่ก็ทำเงินได้มหาศาลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปใจโลภออก1หลอด2หลอดหรืออะไรอย่างงี้ผมบอกเลยนะตอนนี้ไม่จำเป็นนะถ้าเกิดว่าอยากได้แบบวันละ200 300เหรียญหรืออะไรเนี่ยออกแค่แบบ 0.1 นี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ So I will wait for one last confirmation before I actually enter the trade right now. I'm just waiting for more confirmation. Right now, we saw a lot of confirmation that it is very likely to head it up higher. And right now, it's actually already make the tail, the necessary tail that I'm looking for right now. So the only confirmation I want to play here, I want to see here is the long signal for my custom indicator saying that this is low enough that once the next candle turn, it is very likely to head it up higher, which is the long signal from my TTS indicators. Yeah. Oh, by the way, Pat, if this is the first time you hear it, we have a lot to talk about. Trust me, the whole like learning how to trade is not hard. Be able to stay in this market and profit from it long term, that's the hard part. So learning easy, maybe take like a couple months tops to like really studying it, but the logic and how to play against your feelings, that's the hard part. That's where the coaches come in. That's where you need a guy, you need a friend who is a trader so that you can actually or so that you can actually going along with it สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชิโรโนะชื่ออะไรคะเข้ามาหลายทีแล้วแต่ว่าลืมถามชื่อทุกทีเลยขอบคุณที่เข้ามาแล้วกดไลค์เรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเปิดการมองเห็นให้พี่ให้ผมมากเลยนะครับโอ้โหบอสจัดแล้วเหรอ0.23ยังไม่รอคอนเฟิร์เมชันเลยนะเอาจริงเอาจริงจะเล่นเลยเหรอยังนะใจเย็นนะ So right now, calm down, guys. The price is not going anywhere. Be sure it's better. This is my model. It could be different from anybody, and it's really depend on your psychology as well. But my model is that I rather losing the opportunity than losing money, and that's the key here. My model is I'm ready to lose the opportunity rather than losing money because nobody likes to lose money, but if we're not putting money at risk, how can you lose it? And so if it's not confirming 100% like exactly how much trade setup is, I don't want it. That opportunity is not for me. So that's the most important thing here, that I very I very precise in my trade entry here ก็จะบอกอย่างนี้นี่แปลเป็นภาษาไทยแล้วกันนะว่าโอกาสมันมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพร้อมเลยนะที่จะพลาดโอกาสดีกว่าผมเอาเงินเข้าไปเสี่ยงทั้งที่มันทุกอย่างมันไม่ได้ครบตามที่ผมมองไว้คือผมพร้อมที่จะปล่อยโอกาสนั้นหลุดไปมาช่องนี้เรียนภาษาด้วย ใช่ไหมคะคุณชิโรโนะชื่ออะไรคะก็ขอมีชื่อเล่นไหมเอ่ยหรือว่าอยากให้เรียกชื่อนี้เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นเอ่อคือจะบอกงี้ว่าในการเทรดเนี่ยโอกาสมันมาทุกวันนะแล้วถ้าเกิดผมไม่เห็นโอกาสอย่างอาทิตย์เนี้ยผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่เห็นโอกาสมากขนาดนั้นน่ะทำให้ผมแบบอาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์นะในจุดที่ผมนำเทรดเนี่ยผมมีแค่ออเดอร์เดียวเองนะทั้งอาทิตย์เนี้ยแล้วผมมีความคาดหวังมากเลยว่าวันเนี้ยผมอยากได้สัก1ออเดอร์
ก่อนผมลงไลฟ์เนี่ยจะได้ไหมสรุปแล้ว ผมยังไม่เห็นแววเลยว่าผมจะได้ออเดอร์นะวันเนี้ย พูดตรงๆผมแบบโอ๊ยร้องไห้มากนะเอใกล้ TP 07แล้วมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงครับบอสตอนนี้มันลงมาแล้วโอ้โฮร้องไห้ไหมถามจริงโอ๊ยชิโร่จริงๆเป็นชื่อหมาที่มันอ้าวงานมาผมเอาจริงไม่ได้อยากว่าแต่ก็เออผมเคยได้ยินชื่อนั้นอยู่สำหรับชื่อหมาของญี่ปุ่นนะแต่พอมันมีคำว่าชิโรโนะก็อาจจะเอ้ยอาจจะเป็นชื่อคนหรือเปล่าเออแล้วชื่อแล้วชื่อคุณชื่ออะไรครับโอ้โหมันดีดแรงจริงๆถ้ามัน engulf แท่งเทียนนี้นะชื่อแต้วค่ะอ๋อสวัสดีค่ะคุณแต้วถ้าเกิดนี่ผมจะให้ดูนะถ้าเกิดมันพ้นตรงนี้นะแล้วมันแล้วมันมีสัญญาณรองผมจะเล่นเลย we might be missing a chance here, guys, because right now the price cannot break down below 5,000, and it is breaking the upside here, which means it actually breaking, starting to break everything right now. I'm gonna wait for more confirmation that it clearly want to go headed up higher, and looks like we are seeing it. Looks like we are seeing it right now. TP เย้เยี่ยมมากครับบวก5 เหรียญได้ราคา999เลขสวยจัดไป same for me. I rather miss it than lose it. Yeah, yeah, right. So that's the thing about model, and it's psychology. Some people hate to miss out on the trading that they view is very likely to happen, and I understand that. Now, need to know the risk behind your placing the bet as well, because this is what it essentially is. You're actually placing you're basically placing money where your mouth is. You said it's gonna go up. Well, how much you willing to bet? And that's the thing here in trading, that you need to know your risk reward. And of course, when people actually are saying this gonna happen, that gonna happen, of course they're gonna say, "Hey, I'll put down like $20 and bet against that. This will definitely happen." So that's what this is. And ไปนอนก่อนนะครับได้เลยครับจันบอสเดี๋ยวไว้คุยกันนะฮะเจอกันครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะright now guys we are ready to enter the trade, because right now I just see more confirmation right now that it is staying above 5,000 now. It is staying above 5,000. The long signal has not come yet, but we can see the rejection price right here at around 5,000, and it has been consolidating right here. So if the price stay above and just keep on going up, we will be playing buy on breakouts. So let's see what happens, because we already know the likelihood that the price is going to go up, and we want to see right here if the price can stay above. Here we go. 5,011 now. Here's the pullback. And I'll wait for it. I'll wait for it. I'll wait for it. I'm not jumping into it just yet. I'm not jumping into it just yet. If this become a green candle, it will have a lot of opportunity to play. If this is a green candle, we have a lot of opportunity to play. So don't rush and thinking that you'll be missing out. Wait for the red candle pullback, because now it did confirm here that it breaks the high. It did confirm that it wants to go up higher. Now that it is confirming, we just need to wait for the pullback, and then we will be entering this trade. All right, finally, guys,
we are seeing the break higher. So now, those of you who actually bought it off like $5,000 level, that's great. You're actually making a bet that it won't go lower than 5,000. However, I'm actually thinking that this 5,000 is not that, it's too very like too hard of a level to have a strict um non-selling. Like I actually thought that that's gonna be like this little drop right here before it actually jump up for real. But I could be wrong, and right now it seems like I'm wrong that it did not pull back to 49.95 or in 49.90 level before it go up, and that's something that I have to accept. This is the missed opportunities for sure. It's about like 14 1500 points right now. If we were to buy it at like around 49.98, this could be a really nice like 2000 point right now. And that's what I'm choosing to miss because I don't see a confirmation just yet. This could as well drop down at 1000 point before it moves up. And I don't see any confirmation here that it will move up right away. I mean, this candle right here, if we take the color off, just a moment here, if we take this color off, we can see that before it about to move up, there's still a red candle that just dropped down, almost breaking that 5,000 level. So with this right here, it is very unlikely that it will, it will drop, it will rise like it is, like it did right here. So I cannot put my order, even though it looks like now that from a hindsight, it looks like a good play. But if you were right here, would you play it? You don't have any confirmation. That's when you don't play. And I was saying that I might be missing this because if the confirmation doesn't come, I'm not playing. I'm not risking it. I know that's the potential that it could go like 2000 point. I knew. But I'm not risking that. And that's what I choose to do. นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวแปลเป็นไทยนะคือต้องบอกว่าใครที่ได้ราคาตั้งแต่5,000มาเนี่ยยินดีด้วยนะครับเพราะตอนนี้ก็2,000จุดละแต่ผมเลือกที่จะไม่เทรดนะฮะเนื่องจากว่าอันดับแรกเลยเรามาจากการที่มันทิ้งดิ่งตรงนี้แล้วมันดีดขึ้นมาก็จริงแล้วมันเหมือนว่ามันจะอยู่ข้างบนเหนือ5,000ด้วยแต่จากตรงนี้ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปดูมันแท่งแดงแท่งเขียวสลับกันสิเราจะคอนเฟิร์มเราจะรู้ได้ไงจริงๆว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นไป2,000จุดผมแทบจะมองไม่ออกเลยว่าตรงนี้ถ้าเผลอๆมันหลุดลงมาอีกสัก1,500จุดเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นั่นหมายความว่าผมจะโดน FL เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะไม่เข้าออเดอร์ตรงนี้นอกจากว่ามันจะมีตัว confirmation จริงๆคือสัญญาณรองจาก TTS ของผมหรือมันมีอะไรสักอย่างที่ผมดูว่าเฮ้ยมันเป็นแท่ง rejection จริงๆแบบทิ้งปลายไส้ล่างทิ่มมาแล้วก็ดีดขึ้นไปประมาณ1,000จุดเนี่ยผมรู้เลยอันเนี้ย rejection แต่อันเนี้ยมันแบบมัน small rejection มากอันนี้ก็ small rejection ที่มันลงไปต่อด้วยทำให้ตอนนี้สิ่งเหตุผลเดียวที่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นขาขึ้นเพราะมันแค่ยืนเหนือ 5,000 แค่นั้นเองการที่มันยืนเหนือ 5,000 ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สามารถดีดลงมาต่ำกว่า 5,000 ได้ผมเลยไม่สามารถที่จะ justify หรือให้เหตุผลที่จะเข้าออเดอร์ได้แบบ 100% นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมใครที่ได้ออเดอร์ยินดีด้วยครับผมไม่เข้าครับเพราะผมไม่มี risk reward หรือจุดที่ผมรู้สึกว่ามันจะกลับตัวแล้วจริงๆเนี่ยอย่างชัดเจนและนี่คือเหตุผลที่ผมยังอยู่รอดในตลาดนี้ได้เพราะผมเลือกที่จะทิ้งโอกาสที่มันไม่ได้เข้ากับท่าเทรดของผมประมาณนี้ฮะลึกเรื่องนี้ลึกฮะนะฮะ so yeah like this is I know it's painful to watch we expect it to go up
And we could buy at any point right here, and we would have been making really good money. But at what cost? If you have the system that continually making you money, why change it? If you are entering it outside your system, you might win on this one, but what about the next? Let's say you enter it again and you get stopped out 3 out of 4 times. You only get this one time lucky play, but you're trading outside your system and you lose another 3 trades. That when things are getting out of your favor. Are you using funded account? I do have funded account. Let's talk about that next time we get together. Actually, we don't need to wait until Thursday. If you're free tomorrow, we can actually go out for coffee or something. If you, I don't know, I'm curious, where are you staying in Bangkok? Like around which area? Because like I can give you the details on this so that you know what you want to do as your risk and your risk management, and then you can yeah, you'll be, you know how to scale it up afterward. Right now we are just waiting for the pullbacks. So right here, this is what a lot of people will see me do in my live trading session here, is that the price, I will try to predict the path, what it would, what it could happen. So right now, it actually just dancing around that 2000 level. If it punch up no more than the 5025, it could pull down to retest that 5000 again, and we could have another opportunity to actually placing along right here. So that will be my prediction to play in this trade. So let's keep. I'm actually gonna wait another half hour or so that I will be able to see what this will look like. But so far right now, I feel like I'm missing the move already. The move of 2000 points, it's already too high for a pullback to actually making it worth the next 2000 point move forward. So I feel like I'm actually missing this opportunity already. Uh, Now I live in Lat Krabang. Oh, Lat Krabang. But I will be moving to Bangkok next month. Sounds so you're not in Bangkok currently, basically. Okay, then I like we can actually talk it over the phone or something, and because Lat Krabang is I'm pretty new in Thailand as well, so. Oh, you're around the airport area. Oh, that's not too far. Because like where I am at is near the uh Lat Plow, if you know what that is. I'm actually, oh, Bang Jak. Oh, Bang Jak. Oh, so we really gotta get together soon then. Oh, okay. Oh, nice. So you will be even closer. So it'll be like about like 15-20 minutes drive. Sounds great. Then we actually can grab coffee. All right, here we go. So here is what I was expecting, guys, right here. Look at this. I am expecting for the drop to happen. And if the drop come down enough that I can actually um it make a nice pullback, that I could place a long trade pretty soon, maybe at 5010 or 5000 level. We will have the risk reward that worth our putting an order in right now นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรารอดูนะว่าถ้าเกิดว่าตลาดเนี่ยมันเริ่มเป็นไปตามที่ผมคิดละถ้าเกิดว่ามัน drop ลงมานะฮะอาจจะประมาณ5,010หรือ5,000level 5,000เลยเนี่ยแล้วมันยื้อทิ้งปลายไส้หรือทำอะไรสักอย่างที่มันดูทรงว่ามันอยากจะขึ้นนะฮะ
แล้วมีสัญญาณรองเนี่ยผมบอกเลยนะผมซัดเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูนะฮะว่าราคามันจะลงมาจุดที่เราสามารถเข้าออเดอร์ตามสูตรของเราได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้รอนะฮะอืม by the way where what day are you free Pat what day are you free because like I'm pretty much for tomorrow I'm pretty much I don't trade on Fridays so I almost free the whole day tomorrow so if you want to get together yeah I can actually drive go play golf or hang out or anything tomorrow if you want to get together actually just maybe I'm gonna stay around here to tonight เดี๋ยวลองนะฮะตอนนี้เดี๋ยวรอว่าราคาเนี่ยมันจะดรอปลงมาเฮ้ยวันนี้ทำไมมีโอ้วันนี้มี14คนเองเดี๋ยวเอ่อฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆหน่อยนะฮะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้อยากให้ถ้าอยากให้ algorithm มันนำส่งนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอีกไม่เกิน10นาทีเนี่ยมีออร์เดอร์แล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้มีเพื่อนลุ้นไปด้วยกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเลยขอบคุณคุณลังนานะฮะที่กดไลค์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับอ่าดีเริ่มดรอปมาแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มดรอปมาแล้วนะฮะขอบคุณคุณเอ่อเพอร์เฟกขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ I'm going to Lopburi on Saturday for 4 nights and we'll be back in a month. I'll be free probably first week of next month. Yeah, actually, professional golfer. Before I actually start teaching trading, I actually uh, teaching professional in Canada, so a CPGA certified. So yeah, if you want some pointer, I'm be more than happy to help. Yeah, I taught a lot of my traders friend here how to golf as well because they're like, hey, now they have some money to spend. I want to know the rich sport, which is basically golf, and I was like, okay, sure. I give them a few lessons, and they can knock around the balls and playing with the with the guests and their trader friends and yeah uh their students so a lot of fun so Pat if you play golf definitely come join nice let's play golf together. Oh you play golf how long have you been playing sweet this is great man เอ๊ะ ผมลืมขออภัยนะอ่าเมื่อกี้ชื่อแตงใช่ไหมฮะคุณชิโรโนะผมความจำผมสั้นมากเลยเมื่อกี้นี้ชื่ออะไรนะฮะขออีกทีได้ไหมฮะขออีกทีได้ไหมผมขออภัยความจำผมสั้นมาก oh 2 years nice let me let's go to the driving range and then I'll show you this one trick that will basically help you to improve continuously without me being there. Does that sound good?
we can definitely go for driving range. Whenever you're free, let's go to the driving range. I'll give you a free lesson. Does that sound fun? I'll be more than happy to help. This is something that I love to do in whether in trading or in golf is to analyze what the player or the trader needs, and then I'll classify it into the category that they can improve on. So for example, like in golf, I would classify that do you need improve on impact, on the distance, or on the direction control. That in golf, there's only three things here. So if you can clarify which category you want to improve on, dude, your improvement will be exponential. Like my friend, he been with me for the past like two years, and right now he's playing in the 80s. Like he's shooting in the 80s right now. Like playing against some of the players that have been playing for like 10, 20 plus years. And they were like, who's the coach? And I was like, yeah, I'm sitting right here, man. Yeah, don't mean to brag, but he's kicking your ass. I don't need to do it. I just let my student do it for me. How's that for like, flexing the muscle? Sure, we can practice some golf and talk about, yeah, definitely, man. Yeah, I'm actually excited to get to know you. ตัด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 โอ้คุณชื่อไปแล้วคุณชิโนโนะไปแล้วขออภัยนะอ่ะยังอยู่โอเคเอ่อเมื่อกี้นี้ผมเอ่อชื่อเมื่อกี้นี้คุณชิโนโนะพิมพ์ชื่อมาแล้วผมขออภัยเมื่อกี้นี้ความจำสั้นมากเลยไม่รู้ว่าชื่อแตงหรือเปล่านะฮะชื่ออะไรนะขอพิมพ์ชื่อมาอีกทีได้ไหมขออภัยมากๆเลย เออหรือว่าไม่อยู่แล้วไปแล้วท่าทางจะไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปดูย้อนหลังเอาแล้วกันuh, haha, nice. I did those tips two years now, but my best score is 87, but my handicap is not. Actually, 87 is not bad. Oh, dude, yeah. Just come together. I like no matter what you want to do, like what I'm doing to my students is that where you are, where you want to be, and I just basically design the path to get you there. And whether you want to select me as your coach or not, that's really totally up to you. But I love to do this for anybody. For anybody, whether it be trading, golf, or any other things. So I love. I'm a creator. I love designing things. I just realized that about myself too. โทษทีนะฮะตอนนี้ก็ขออภัยผมคุยกับเทรดเดอร์ในไลฟ์สนุกเลยแต่จะบอกอย่างนี้นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเรารออย่างเดียวเลยเราไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนะครับเรารอว่าราคาเนี่ยมันจะลงมาที่ราคาที่เราวางไว้หรือเปล่าและมีสัญญาณกลับตัวที่เราจะสามารถเล่นบายได้หรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยเป็นอารมณ์ชิลรีแลกซ์คุยกับเพื่อนไม่ไม่รู้ว่าราคาจะลงมาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นอารมณ์ฟิลรออย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครอยากคุยกับผมก็สามารถทักทายเข้ามาคุยกันได้นะผมคุยได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะฮะแต่แค่ว่าตอนนี้คนที่พึมกับผมก็เลยคุยกับเขานะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าอยากคุยภาษาไทยสามารถคุยได้เช่นกันนะครับไม่เกี่ยงนะฮะอ่า เดี๋ยวรอดูนะฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะตอนนี้นี่ราคามันเต้นอยู่ที่ราคา5,015ลงมาที่5,010หรือ5,000หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ so right now it seems like we see a support right here around like 40 50 12
So let's see if it can actually drop down below 5012, down from a psychology level, which is 5010, and possibly come down to the level that we can actually be biased towards, which is like, if it come down to 5,000, that would be ideal. That would be really ideal. But who knows right now? If the price cannot come down in the next 5-10 minutes, I'm regrettably to say that we might actually end the trade today without any order, guys. Like whoever bought it at the 5,000 level and secured the 2,000 point, congratulations. I am just not ready to making that risk. So I think it might retest 5012, then continuation long, maybe to resistance at 5050. My prediction, possibly. I can actually see it. Um, I was hoping that it will come down a little bit more to retest the 5010, maybe possibly 5000, and see some kind of rejection. Because right now, I gotta be honest with you, I don't see any opportunity to play here at all. Like I in order for me, okay, and here's important here. 1 second, let me just edit the video here, because this is something that I love to say here. Oops, 1 second. Okay, so when a lot of people might see me missing like a lot of opportunities, but whenever I decide to put on the order, there need to be key things before I putting on the order. One is it need to follow my trade setup, which means all the confirmation, all the decision, all the breakouts, everything need to align so that I have my trade setup that I know I have an edge on. The second, after I knew the trade setup and I have everything ready, about to enter the trade, the second thing, I need to evaluate the risk, which means I need to know the stop loss point, how much the pullback is going to be, until I realize that that is the price that is not going to go in my direction anymore. That's the risk. Now, it and then I would evaluate the reward. If let's say right now it pulling back to the 5,000 level, I knew that it's not going to drop below 4,990, 1,000 point risk, because that was the previous low. And I knew the potential reward, and this is important. The potential reward is actually 2,000 points, because that was the previous high. So that's why whenever I drew this out, I will have this evaluating risk and reward, so that it actually worth it for me to enter the trade. I have the edge in the market, not just that I knew it could, win, and I'm increasing my win rate, but I knew that if it were to happen like I thought, I would have the risk reward that worth my investment as well. So that is what need to happen in every one of my decisions. And this is the reason why I love YouTube more than this is the reason why I love YouTube more than the TikTok. It's because like my battery always die out at the most opportune time, where I was where I was saying this all this thing, and now I need to go live in another my all right, here we go, we're back. The battery just died, sorry. ขออนุญาตนะเมื่อกี้นี้แบตหมดนะฮะกลับมาแล้วแบตหมดเมื่อกี้นี้so there we go. So that needs to happen
before I entering the trade in every single one of my trades so that I have the edge in the market, and then I will be able to extract money from the market. So I hope you I hope that helps, and you use that to apply to your trading strategy so that you can actually improve your trading skill and continue on your trading journey. Okay, there we go. That's a nice little short skit right there. Alrighty. Okay, guys. Right now, that's about like like 5, 6, 7 more minutes. I want to see like a long position right here, like long signal right here that I would be entering. I would be entering the trade pretty soon here at around like 5,000 level, if it does come down to that level. But I'm curious to see if the price gonna be coming down there or not. So let's wait. Let's wait and see what happens. Don't tell me it's gonna go up without me here. Come on. If it does go up without me, I'm done for today. Like to be honest, I'm very tired of today's move that it's just been swinging very widely, and right now it basically have like a dead, uh, no confirmation, anything at all, and then just keep on moving. So if I don't see the good opportunities here, I will be finishing this session within the next few minutes right now. That looks to me like a good confirmation that it cannot go down some more, but I am willing to wait a few more. I'm willing to wait a little bit more to see if I can actually if it can actually drop down some more. If it come down to that 5,000 level, that would be ideal. It would be ideal, and I would be definitely buying it up. But it need to happen in the next 4 minutes. Right now, I'm waiting. I'm not gonna do anything just yet. ตอนนี้รอนะฮะรอนะฮะรอว่าราคาเนี่ยมันจะทิ้งตัวลงมาไหมถ้าเกิดราคามันทิ้งตัวลงมาเนี่ยผมว่าราคาสัก5,000กำลังสวยเลยแต่ผมว่าลงมาไม่ถึงหรอกได้5,500 5,400เนี่ยผมว่าสวยแล้วเดี๋ยวรอมีสัญญาณรองเข้ามาเนี่ยผมใส่เลยนะฮะเดี๋ยวรอดูกันนะฮะใจเย็นๆใจร่มๆนะครับทุกคน If you want to risk it, you could buy it right here. If you want to risk it. I'm not that ready to buy it just yet. Especially in 3 minutes. If in 3 minutes it did not drop, we might see a reversal here as well, because right now if it finishes right here in the next 3 minutes, we're gonna see a doji in an hourly time frame, which that could be very bad because the next candle might have a potential bearish reversal. I already bought at 5,006. Oh, congratulations. Now it's actually making a positive point. I'm actually looking for it to go long here, but I'm waiting for more confirmation that it wants to go up, right? I mean, oh, here we go. That's a C long. That's the confirmation. And you know what? My battery just died.
So yeah, I would enter it right here, having a stop loss just under the previous low right here. So stop loss of like 1,000 points right now. And with a TP of like 2,000 points. So you did bought it already, right? Okay, perfect.เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมกำลังพยายามที่จะล็อกอินเพื่อที่จะส่งออเดอร์อยู่นะฮะตอนนี้เข้านะครับเดี๋ยวจะผมยังไม่ได้เข้าออเดอร์ ผมยังไม่เข้าออเดอร์นะผมว่าเดี๋ยวจะรอมันสักลงมาสัก5,010นี่แหละผมยังไม่ได้เข้าออเดอร์นะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมล็อกอินได้แล้วปุ๊บเนี่ยผมอาจจะเข้าออเดอร์ณราคานั้นเลยนะแล้วก็มีซับลอส1,000 จุดนะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะผมอยากได้ราคา5,010มากกว่านะโอเค give me one moment oh where's my oh no ไม่ได้ล็อกอินไว้เหรอoh เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมลืมล็อกอินใน account นี้งานมาแป๊บนึงนะผมโอ้ยตายละโอเคเปลี่ยนแท่งเทียน5 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนแท่งเทียนแล้วนะตอนนี้นี่อยู่ในช่วง panic mode อยู่นะครับ You bought it at 5,006. I am gonna be buying it as soon as I can actually log in right now. As soon as I can log in. That's not a nice way to play saying it, but yeah. Give me one moment. Pop, pop, pop. โอเคราคาอย่าเพิ่งไปไหนนะลูกรอเข้าออเดอร์ก่อนนะขอล็อกอินแป๊บนึงโอ้ไม่ชอบความที่แบบแบตหมดกลางอากาศนี้มากเลยเนี่ยเออดีจุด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 ดีขึ้นไปอย่างเนาะเดี๋ยวรอตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ออเดอร์เนาะเดี๋ยวรอราคาลงมาสัก5,010นะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ออเดอร์กันพร้อมๆกันเลย so I'm waiting for around like 5,010 and if we can just stay above that 5,010 I think we are gonna be buying it right now but not yet I'm waiting right now actually we should be entering like right here at around like 5,010 but I didn't log in time so hopefully there was a pullback that kind of give me the opportunity to actually make the order. One second here. Come on, down some more. If it does push up beyond 5,015, I think I'm gonna be buying it like right away. But hopefully we be able to get at like 5,010 before it actually broke it. Oh, here we go. Here we go. Here we go. เดี๋ยวรอจุดนี้นะฮะ ผมเข้าที่
เมื่อกี้เกือบจะได้5,012เนาะโอ้โหมันดีดเร็วมากเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะผมเมื่อกี้นี้เกือบได้นะราคาเนี้ย5,010เนี่ยดูทรงแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะรอ5,010มันดีดลงมาเนี่ยเราจะได้ราคาดีกว่า5,010นะฮะ so I'm waiting right now to actually enter long pretty soon right here and 3 2 if it finishes candle like this I am gonna be buying it right here guys 5,012 come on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  it's not coming down is it it's not coming down I want to get like at least 5,010 here I don't know if I'm gonna be able to get it if it gone up I would be buying to follow ถ้าราคามันดีดขึ้นไปเลยนะผมจะเล่น buy follow เลยนะตอนนี้รออยู่นะฮะตั้งหน้าตั้งตารอนะครับตอนนี้ Oh, it dropped hard. It dropped hard right now. It dropped hard right here. I'm waiting to see if 5,010 will be. 5,010 is not holding. 5,010 is not holding. It actually break down below now. So I'm not entering. Not entering yet. I'm not entering yet. ยังไม่ได้ให้ออเดอร์นะ I'm not entering right now. I'm not entering right now. I'm not entering right now. I was about to enter the order and then I saw the drop and I was just like, nope, I'm not entering. So it's a good thing I didn't enter right here yet. I wait for more confirmation. The price that I want to get is around 5,000. So let's see this drop right here coming down to, oh, wow. Right now it's actually coming down to 5,003, 5,004. Waiting one more minute to see the rejection right here, guys. One more minute to see the rejection right here. If it rejection right here, I will be buying it right here at 5,005. At 5,005, I will be buying it right here if the price doesn't continue to drop. เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะอย่าพึ่งนะตอนนี้อย่าพึ่งนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆผมจะเล่นบายแล้วนะแต่ว่าอย่าพึ่งรีบร้อนนะผมขอรอดูให้มันปิดแท่งเทียนก่อนนะ so 20 more seconds 20 more seconds I am very patient right now I'm very patient I was like I want to buy it right here so badly but nope it's not doing what I wanted it to do okay 5 4 3 2 1 change the candle as long as this no okay 5,000 pretty soon here let's see it at 5,000 level it's gonna touch 5,000 level let's see the rejection right here it has to have a rejection right here at 5,000 level starting to see the rejection right now we're gonna get the price entering pretty soon right here we are gonna get a long position pretty soon right now come on 20 more seconds not yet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  I'm waiting to see if 5,000 5,000 level will hold 6 4 3 2 1 change the candle is it gonna break nope it's not breaking that's the good sign that's a good sign I will be entering the trade if it actually went up above 5,005 I'll be entering the trade if it go up above 5,005 actually
I'll wait a little bit more. 30 seconds. Here we go. I'm entering right now. I'm entering right now, guys. I'm entering right now at 5,005 right here. I'm entering buy right now. Buy right now, guys. I'm buying right now at 5,005. I saw the rejection right here. I'm entering at 5,005 right here. I'm entering right now. 5,005. That's the rejection I've been waiting for. And I don't want to risk too much here. I'm going to tell it in the group right now. Give me one moment. Buy right now 5,005. This is what I mean by, like, I'm look at this. This is a long signal right now. Wow. I hopefully actually get it in time here. Buy now. My God, I don't think anybody who doesn't really come into my live trading is gonna be really pissed off that they are getting a price way too late. But it does took me time to say buy now, and if you're not, boom, buy now. And if you're not with me in the live trade session, it will be quite difficult to follow my trade. That's why I rather teach than giving out signals, because giving out signals is very delayed. And my technique is on a 1 minute time frame, which works really well right now. And you really need to be glued to the monitor at least for the next couple hours so that you can actually find these kind of opportunities. And like I said, I tell you guys every step of the way that I want to play here. Maybe I'll wait for the rejection. I'll do this and do that. And it's very methodical, very predictable, that anybody can do. And you can do this every day without feelings coming into play. So anyway, I'm buying it right now. ซื้อแล้วนะครับตอนนี้ซื้อแล้วนะครับ so I'm getting pretty much almost the same price as you at 5,006. So let's see if this trade works out, but I'm getting it way later than what you have been playing. So you did realize the burden of holding and trying to root for whether to go up or go down. Right now, I placed it right here at 5,005. I knew if it come down below 49.95, this is a clear decision point for me that it would definitely drop down. Before it's still kind of 50-50. If it does come down, dropping, reaching that 1,000 stop loss, it could actually bounce up. But right here at this point, the reason why I took this trade is because if the price did not going up above here and drop, it will hit this past the turn line, hit my stop loss, and making the lower low. So that's the reason why I like to wait for all the confirmation before entering the trade. Oh, come on. Somehow the thing did not want to cooperate. So let me just buy now 5,005, stop loss 49.95, and target will be 50.15 and possibly 50.25. Here we go. All right, here we go. Let's go, baby. ซื้อแล้วนะครับ buy แล้วนะครับ buy แล้วนะครับ ตอนนี้ buy แล้วนะฮะต้องมีกระดิ่งไหมฮะ กดปิ๊ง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 เนี่ย ตอนนี้นะฮะ เล่น buy แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยมันจะดีดขึ้นไปถึงราคาที่ผมตั้งไว้ไหมก็คือราคา5025นะครับซึ่งก็คือ previous high นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าราคามันจะขึ้นไป
ตามสูตรหรือเปล่านะครับนี่คือมันขึ้นไป break retest นะฮะ copy paste repeatable play here the channel line เดี๋ยวเราดูกันนะฮะมาลุ้นกันนะฮะว่าเดี๋ยวราคามันจะขึ้นไปไหมตอนนี้บายไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้บายสามารถบายตัวนี้ได้นะฮะราคานี้ก็ประมาณ 5,500 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้บายสามารถบายตรงนี้มันขึ้นไปประมาณ100-200 จุดนะฮะเราเอมว่ามันจะขึ้นไปประมาณสัก1,000 ถึง 2,000 จุดนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่ามันจะสามารถทิ้งปลายไส้ล่างและดีดขึ้นไปแรงๆเป็นแท่งเทียนที่ขึ้นไป previous high ก็คือ 5,015 และขึ้นไปมากกว่านั้นเป็น 5,025 ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอย่างที่บอกกันนะครับวันนี้ผมไม่ได้เป็นเทพเจ้าที่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่เล่นวันนี้ให้มี stop loss ตามที่บอกด้วยนะฮะ stop loss 1,000 จุด TP 2,000 จุดนะครับ So, as I was saying before, I don't have a crystal ball that know and how to predict the future. What I do know is when the long signal comes, I do realize that I had the nice risk reward. If it does come down below the turtle line, it's very likely that I'm going to be losing money. I'm guessing the direction incorrectly, and the market telling me it wants to come down. So I wouldn't be sticking around to find out how much it will come down to. So I'm gonna be taking my money out, basically, accepting that I am wrong in my prediction, and that's normal. I will be wrong almost 50% of the time, and that's considered, normal. What I do know is though that if I were to be right, I could possibly gain a nice potential grab here to about 2,000 points. I don't need to having 80-90% win rate or even 100% win rate. I just need to have 50% win rate with this night risk reward, and I knew I'm definitely not gonna be losing money on any of my trades. So that's the thing that will keep you sane in trading journey, trust me, to realize that you don't know the future. And that's the most important part here. เดี๋ยวจะบอกกันนะฮะว่าคือต้องพูดอย่างนี้เราถ้าเกิดว่าคุณอยากอยู่ในตลาดนี้แบบระยะยาวนะผมแนะนำเลยนะให้อย่าไปคาดหวังว่าคุณจะถูกนี่ผมแนะนำเลยไม่งั้นนะคุณจะปวดหัวแล้วคุณจะเศร้าแล้วคุณจะเบรกดาวน์แล้วคุณจะเป็นซึมเศร้าแล้วคุณอาจจะเสียเงินเยอะก็ได้ผมบอกเลยหลังจากที่คุณเนี่ยผมแพลนมาผมรอมาเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยผมทำทุกอย่างตามระบบแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณคาดหวังว่ามันจะถูกนะผมบอกเลยคุณอยู่ตลาดนี้เลยคุณจะอยู่ในตลาดนี้ระยะยาวยากมากหลังจากที่ผมแพลนเทรดอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยผมปล่อยเลยผมปล่อยวางเลยตลาดมันจะเป็นไงก็มันช่างมันเลยผมถือว่าผมทำหน้าที่ผมเรียบร้อยแล้วผมเข้ามาเล่นเทรดในตลาดนี้เนี่ยผมเข้ามาเหมือนทำงานเป๊ะเลยนั่นหมายความว่าผมเข้ามาเนี่ยผมมาเพื่อที่จะหาออร์เดอร์หาเทรดเซตอัปหาทุกอย่างที่มันเข้าคอนดิชันแล้วผมใส่ออร์เดอร์เข้าไปหลังจากผมใส่ออร์เดอร์ผมบอกผมปล่อยวางเลยผมรู้ว่ายังไงผมก็ได้เงินไม่ใช่ว่าผมจะได้เงินไม้นี้นะทุกคนแต่ผมรู้ว่าในทุกเดือนเนี่ยสถิติมันพูดมาให้ผมดูแล้วมันพูดมาเป็นปีแล้วผมเพิ่งจะมาแบบจดจริงจังให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยเพิ่งจะ 3-4 เดือนมานี้เองแล้วผมก็รู้ว่าเนี่ยผมไม่ต้องเครียดอะไรเลยผมรู้ว่าสถิติเดี๋ยวมันก็เป็นไปตามเนี้ยแล้วพอมันสถิติตามนี้แล้วผมรู้ว่าเนี่ยผมตั้งใจที่จะเทรดเซตอัปตามนี้ไปผมเข้าออร์เดอร์นี้นี่ผมสบายใจมากเลยมันจะทิป TP หรือ SL ผมรู้อย่างเดียวเลยว่าถ้ามันจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ผมมาทำแบบนี้ต่อเลย
อาทิตย์หน้าผมทำแบบนี้ต่อเดือนหน้าผมทำแบบนี้ต่อและวันต่อๆไปผมทำแบบนี้ต่อเหมือนเดิมเพราะผมรู้ว่าสูตรนี้มันได้เงินสูตรนี้มันทำให้ผมได้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยผมไม่ต้องนั่งลุ้นเลยนะว่ามันจะขึ้นมันจะลงมันจะอะไรผมรู้ว่ายังไงผมก็ได้เงินถ้าคุณอยากมีความรู้สึกนี้นะครับติดต่อมาหาผมเลยเดี๋ยวผมช่วยไกด์ไลน์ให้ทำให้คุณได้มีความรู้สึกนี้แบบผมว่าเงินมันหาง่ายในตลาดเนี้ยแค่คุณต้องรู้ว่าแผนการเทรดของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะครับ So I was really excited to say this to my audience here that if you struggle as a trader, don't try to predict that you knew where the market would go. Whatever the market give you, that's the result that you're gonna get. You could not predict what millions of people will decide whether they're going to be buy it up, sell it down, or the big potential players going to be, smack it down with the market makers trying to wipe out your account. You never know. What you do know is that this is the structure, this is the trade setup, and if you're playing this enough time with all the confirmation, you had a slightly more win rate and a slightly more risk reward. When you have that, you'll be able to extract money from the market and you're done. It would really keep you sane in this journey, this trading journey, if you can just let go of the result. Whether it go up or go down, just like coin toss. It go up, great. You actually predicted right, great. You earn some money. If you predict it wrong, hey, you lose some, you win some. And right now, I'm so glad. I have to say this. I am so glad that I be able to have an order exactly how my trade setup should be, because my job is done. Whatever the market gives me, I'm happy. Whether it hit my stop losses, whether it hit my target, I'm happy because I am done the trading for the day. I don't try to micromanage mid-air. I'm let it go. If it does going to my first target at 50.15, I secure some profit. I put myself out at break even, and then I let the rest go to my second target. I don't try to do anything else. The most important thing I need to do is to enter it correctly as to how my trade setup is actually being played. And once I did that, I am so relieved. I'm basically I'm done. I'm done. My job as a trader is to find that opportunities to play. Once I found that, I'm done, man. I'm basically like just whatever the market gives you. It's like the coin has already been tossed. What are you gonna do? Sit there and just basically waiting for the outcome, waiting for the coin to actually hit the table and see the result. That's pretty much it. That's how trading works. นะฮะก็จะบอกอธิบายอย่างนี้ว่าตอนที่ผมเข้าสิ่งที่ผมเครียดที่สุดเลยนะคือการหาจังหวะเข้าออร์เดอร์นั่นแหละจะสังเกตว่าผมอะได้แบบหาจุดเข้าที่แบบมันต้องเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาตรงนี้หรือเปล่าแล้วคือผมจะแบบเฮ้ยนิดพิกหรือว่าแบบระวังมากในการเข้าออร์เดอร์เพราะว่าผมอยากให้มันครบเทรดเซตอัพของผมอันดับแรกเลยคืออ่ะ เดี๋ยวดูนะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือเทรดเนี่ยมันต้องเป็นสีฟ้า ซึ่งเป็นไหมครับอ่าระบายสีปุ๊บสีฟ้าเนาะอันดับที่สองมันต้องอยู่เหนือเส้นอยู่เหนือไหมฮะอยู่เหนืออ่าอันดับที่สามมันต้องลงมารีเทสเนี่ยใกล้ๆเส้นเทอร์เนลเนี่ยมันกลับลงมาไหมฮะกลับลงมานะรีเทสยืนอยู่บนเส้นเทอร์เนลไหมยืนอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมสามารถเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้อ่ะหลังจากที่มีสัญญาณลองตรงนี้เนี่ยมันคอนเฟิร์มผมแล้วว่าชัดเจนผมเข้าออเดอร์ตรงนี้ผมปล่อยวางแล้วเพราะทุกอย่าง
อันนี้มันคีย์เลยนะทุกอย่างมันได้เข้ามาตามที่ผมอยากได้หมดแล้ว ผมรู้ว่าถ้าผมเข้าออร์เดอร์แบบนี้ทุกอย่างตามที่ผมคาดไว้เนี่ย100ทั้ง100เชื่อเหอะ100อาจจะแพ้50เสีย50แต่สุดท้ายแล้วอะไอ้50นั้นน่ะผมได้เงินมากกว่าตอนที่ผมได้ไอ้50ที่ผมเสียผมก็เสียแค่ที่ผม stop loss ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมเข้าออร์เดอร์แล้วนี่ผมรู้สึกแบบโอ้โฮผมรู้สึกโล่งสบายใจคือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วอะมันเป็นฟีลลิงแบบคือหลายคนอะนี่ผมจะบอกเลยนะหลายคนอะจะชอบว่ามาลุ้นมาแบบเฮ้ยจะได้จะใจเสียตอนที่หลังจากเข้าออร์เดอร์ไปแล้วนี่คือเพราะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นเราอยากที่จะได้เงินเราจะกันกำไรไม่ให้มันเสียหรืออะไรเงี้ย ส่วนตัวเลยนะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือตอนก่อนเข้าออร์เดอร์หลังจากผมเข้าออร์เดอร์ไปแล้วนี่ผมแบบผมปล่อยวางผมแบบผมชนะแล้วอาได้คือได้ออร์เดอร์เนี้ยไม่ว่ามันจะฮิต SL หรือ TP นะผมบอกเลยนะผมสบายใจแล้วเพราะว่าเล่นอย่างงี้100ครั้งผมรู้ว่าผมได้เงินอะแต่ผมไม่รู้นะครั้งนี้ผมจะได้เงินหรือเสียเงินอะผมไม่รู้นะแต่ผมรู้ว่าผมเล่นอย่างเงี้ย100ครั้งอะผมได้เงินอะ คุณอยากมีความรู้สึกนี้ไหมอะถ้าเกิดว่าอยากมีความรู้สึกนี้นะเดี๋ยวเราทักผมหลังไมค์แล้วเดี๋ยวเรามาเวิร์กแพลนเทรดเซตอัปกันที่จะทำให้คุณได้อุ่นใจว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเรารู้ว่าเราไว้ได้เงินอะในที่สุดอะถ้าอยากมีความรู้สึกนั้นนะครับทักผมมาตอนนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาวางแผนกันและทำให้การเทรดของคุณน่ะเบาสบายเหมือนมาทำงานเหมือนมาทำงานประจำแค่มาแบบหาติ๊กชื่อตุ๊ดๆๆๆทำเป็น routine แล้วให้เงินเห็นมันงอกเงยกลับคืนมานะครับผมอาอ้อฮมาโอ้สบายใจแล้วเอาจริงนะจริงๆผมสบายใจแล้ววันนี้อย่างน้อยเนี่ยไม่ได้มี1เทรดก่อนที่ผมจะลงไลฟ์นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทรดนี้มันจะได้หรือเสียเงินนะเพราะเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ตอนเนี้ยมันเริ่มยืนต่ำกว่า5,000แล้วนะถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า5,000แล้วมันฮิต SL ที่4,995เชิญนะครับผมได้จบไลฟ์แบบว่าโอเควันนี้เป็นวัน SL แต่ผมได้ทำตามสูตรและเทรดเซตอัปของผมอย่างชัดเจนและผมรู้ว่าผมจะเล่นยังไงหลังจากที่มันขึ้นไป TP1 ขึ้นไป TP2 หรือลงมา SL พอผมรู้ตัวนี้ปุ๊บผมสบายใจแล้วสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมเลยนะคือหาจังหวะเข้าหลายคนจะบอกว่าสิ่งที่ยากคือหาจังหวะออกครับผมว่าเอาจริงๆก็ไม่ใช่หาจังหวะเข้าอะยากสุดหลังจากหาจังหวะเข้าได้แล้วการที่เราจะทำอะไรหลังจากนั้นมันตามเกมอะมันตามแผนอะจังหวะเข้าคือแบบโอเคเรามันใช่ไหมใช่ไม่ใช่อาแต่พอเข้าแล้วปุ๊บสบายแล้ว ตอนเนี้ยให้มันลงมา SL เลยผมเชิญเลยเพราะอย่างว่าถ้าเกิดมันลงมา SL นะอาทิตย์นี้ผมก็บวกลบ0แค่นั้นเองเออคือสบายใจเลยอะถ้าเกิดว่ามันลงมาชน SL นะอาทิตย์นี้ผมแค่บวกลบ0บวก1,000จุดเมื่อวานลบ1,000จุดวันนี้จบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆมันดึขึ้นไปเนี่ยผมก็บอกว่าก็มันเป็นตามสถิติอยู่แล้วที่มันต้องชนะตามสถิติตามสถิติตามเทรดที่ผมเซตตามเทรด setup ที่ผมวางไว้ ผมจะไม่มาพยายามแบบว่าเฮ้ยมันมันใกล้อะไรอะมันเหมือนกับว่าผมรอมาขนาดนี้ผมตั้งใจขนาดนี้มันต้องทำเงินให้ผมสิไหนใครมีความคิดนั้นพิมพ์111มาหน่อยครับใครแบบตั้งใจสุดๆเลยที่จะหาเทรดแบบเนี้ยแล้วแล้วพอแบบพอมันไม่ได้แบบ TP หรือไม่ได้เงินเนี่ยคุณรู้สึกเสียใจอะไหนใครเป็นอย่างงี้บ้างพิมพ์111มาหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นนะครับผมเข้าใจดีเลยเพราะว่าการที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเราก็อยากให้ผลลัพธ์มันออกมาดีใช่ไหมครับผมอยากเชิญชวนให้คุณอ่าคิดอย่างงี้ว่าผลลัพธ์ถ้าคุณตั้งใจขนาดนี้นะการที่มันเจอ SL เนี่ยเป็นสิ่งดีครับเนี่ย
ตอนนี้ที่มันชน SL ผมบอกจบฮะวันนี้ complete แล้วนะถามว่าเฮ้ยคุณดีใจได้ไงกับการเสียเงินเพราะผมรู้ว่ามันเป็น part of the game มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้มันเป็นอะไรที่ผมต้องเจออยู่แล้วไม่เจอแปลกเพราะผมตั้งไว้ทั้งสองทางมันจะขึ้นหรือลงผมแค่รอว่าตลาดเนี้ยมันจะให้ไปทางไหนแค่นั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่มันฮิต SL แล้วผมดีใจมากเลยเพราะผมจบวันนี้แล้วอย่าง complete จบวันเป็นวัน SL ของผมเล่นอย่างนี้ไปทุกๆวันสถิติมันจะทำงานนะทำงานยังไงเดี๋ยวผมเปิด Discord ให้ดูนะฮะนี่เดี๋ยวผมเปิด Discord ให้ดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนี่มันจะเป็นอารมณ์นี้ฮะทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมสถิติผมชัดเจนมากว่าผมชนะเท่ากับผมแพ้เลยและทุกเดือนวินเลทมันอยู่ประมาณนี้ผมเดาเดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวไม่ผิดแต่สุดท้ายแล้วผมทำเงินได้ไหมจากพอร์ตเท่านี้มีวินเลทเท่านั้น RR เนี่ยประมาณ1-2ชนะแพ้ชนะแพ้เนี่ยชัดเจนนะถ้าคุณมั่นใจแบบนี้ผมบอกเลยว่าตลาดนี้เอาเงินคุณไม่ได้หรอกเรียบง่ายแค่นั้นเลย so there we go we hitting SL today Pat so back there I just give you a little bit of uh, showcase of my journal because like I said I put it on a trade I'm pretty much done whatever the market give me whether it be SL or TP I know that I'm gonna come out on top so I just show the statistic of the previous month, and I can when we get together, whether it's driving range or like a coffee shop somewhere, I will show you detail that I have been forward test for the past 3 months. That it has been open up my mind of like this is just a very predictable path to make profit in this market. I have like 50, just slightly above 50% win rate for the past 3 months. And I know from my back test and forward testing that I have been having this statistic for over a year. I just haven't been really putting in the journal that it can be presented to my students and my peers as solid, as concrete as what I have right now. So if you're curious and wanting to know, I definitely can show this. I can send it to you if you requested it. That it's just so astounding, predictable that this happen every single month. And when you have that predictability, you're basically comfortable of losing. You will be comfortable at losing because you know the statistic will work itself out. If you win a lot, you're bound to lose some next week. If you lose a lot, you're bound to win some next week. It's like almost a 50-50 game that I was so like I am so enlightened by the amount of let go I am able to do in this trading journey. So yeah, I'm definitely when we get together, we can talk a lot more because this has been fun. Seriously, for me personally, this has been a really fun journey so far, and I'm pretty sure there's gonna be a lot more excitement coming in the next few years as well. When I actually finally go back to Canada and then settle down with wife and kids and families, and yeah, it's gonna be a new journal for me after that. So anyway, thank you guys for watching. I hope you enjoy our trading session for the day. We have been here together for about 2.5 hours. So thank you guys all for joining me today. And
I will definitely see you next week. I don't trade on Friday, so if you want to get together with me, definitely shoot me a DM, and I'll be curious to know what your trading week has been, and we can actually talk together. Growing community. What I'm trying to build right here is growing a community of traders that share their view and their personal experience to everybody. So hope you enjoyed this session, and I'll see you again Monday 9 o'clock. Have a good one. อ่าก็ประมาณนี้นะฮะเราผมได้จบไลฟ์เซสชันแล้วนะฮะเราได้เข้าออเดอร์ตามแผนเป๊ะๆนะฮะและถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นไปตามแผนให้เชื่อเหอะว่าถ้าเราเล่นอย่างนี้ตลอดทั้งปีคุณจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันน่าจะ Amazing มากๆเลยนั่นก็คือเงินที่มันพอกพูนขึ้นมาในทุกๆเดือนและทุกๆปีถ้าคุณสามารถที่จะอยู่รอดในตลาดนี้โดยที่ไม่มีความคาดหวังกับ result หรือผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคุณจะสามารถดึงเงินจากตลาดนี้ได้อย่างง่ายดายเลยผมเชื่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากได้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากรู้ว่าผมจะทำไงให้ใจนิ่งหรือว่าจะสามารถวางใจแล้วดีใจเหมือนที่ผมได้ดีใจหลังจากที่ผมเข้าออเดอร์ไปปุ๊บผมบอกว่าผมวางใจแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดเลยเพราะว่าผมรู้ว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงผมได้เงินแน่นอนถ้าผมทำท่านี้ซ้ำๆๆๆทุกวันทุกเดือนทุกปีเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวผมจะได้เงินในที่สุดเพราะมันเป็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้วฮะ และทำให้ผมรู้และวางใจได้เลยว่าเวลาเราเห็นอะไรมันซ้ำๆเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นอีกแบบนี้ในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากมาพิสูจน์ดูว่าเฮ้ยผมจะสามารถมาไลฟ์เทรดอย่างนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส3 ทุ่มถึง5 ทุ่มตรงก็มาติดตามชมผมนะครับกดไลค์กดกระดิ่งกด follow ไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดว่ามาพิสูจน์กันว่าในทุกๆเดือนทุกๆปีผมจะสามารถมาทำกำไรอย่างนี้ให้ทุกคนเห็นได้หรือเปล่า และถ้าคุณอยากได้ความช่วยเหลือที่จะมี professional part แบบนี้ให้ทักผมมาเลยนะฮะผมให้คำปรึกษาฟรีและอยากให้คุณมาเป็นพาร์ทเนอร์มาเป็นส่วนหนึ่งในคอมมูนิตี้ของผมและเราจะได้ปั้นพอร์ตไปด้วยกันวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาในไลฟ์เทรดเซสชั่นของผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันจันทร์ตอน3 ทุ่มตรงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆและเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับสวัสดีครับบายครับ Ta-da. All right. Have a good one, Pat. See ya.